ico no kubwiracho umutima w'umuhemu wamubabaye imisi yose kandi Imana ihora ihoze haraho uzokwicuza wewe Korodine hamuvuga ati naruriye igiti kiturirwa amaraso yiwe wanyoye Age amafaranga uzi kuntu yoba yarayaguhaye uzi ngene yoba yarayaruhiye uzi ivyo yoba yarayakuyemo ico nzi ico Imana izobikubaza Muze ndakubwira sinje cyo kumenya ingene barondera amafaranga nayandazoza nzoyarya ujejwe kuyarya nayazoza nzoyarya babone ko ntavukiye ubusa Urabona amafaranga amaraso hago wari wayabuze ko atayahaye wewe ko yashimye jewe we ko atagushimye iyo ninzigo ndaza ubukobwa bwo gatumba ingene mumeze nishwe ninzigo n'amashari nayandi nzoyarya umvuza ko nza ndakubwira uko uranyumva hakazogira umuntu n'umucira n'amate hasi unaryo ko ari je namuririye amafaranga canke ko ari twebwe twamutaye muri rya ruzi uzombona jewe ndi mushiki wa Yuda ikura ukazopima gusa nzoca ndakwica tuzokwica na Yuda hamwe batabona nagasanira kabajya batazomenya ko hagize kuba n'umukobwa avuka kuri aka gatumba ahure ni gasopo je ndaguhaye Tubawisha njewe Genda kwice jewe na yamere kuri wewe Tumba cyanda kuhanda kumyanga Yakura ni mundake amana yakura Muraba uraza kuko wasukura naguhaye amahirwe yo kubaho ntiwayemera aka niko kanya kawe ko gusa jebanyita Yuda
Hembutiye amazi n'aya mazi. Ariko ko hamwagaze inama ni kangahe nakubuje gukora ku mugore w'intare. Yumviriza neza ndakubwira. Nta kintu na kimwe gishobora kumpagaritsa ngo ncike intege kukubwira ko ndagukunda. Ico ni cyambere. Burya wowe wita umwagazi w'intama. Umwagazi w'intama urakura ukabishasha. Wamara kubishasha ukavyara. Ukavyara andi mashashi, amasuguru, uravyara. Nirizo zigakura nazo kandi ziba zaturutse kuri wa mwagazi w'intama. Ureke kuza witwaza ivyo ngo urumva ngo intare. Ko umugore w'intare se niki? N'intare ifise ikitinya. Iratinya gupfa. Umenye ko na Goliath yishwe na Dawidi agera. Umva rero bye sindagukunda kandi ntabwo nzige ndakunda n'umusi n'umwe. Nta soni. Nakubwiye ati sindagukunda genda witware rero. Ko ico ushaka. Bagakwavuye ho kujya buryoha. Ukundande ngo ntare ngo itinyike, ngo ntare ngo itinyike, itinyike urupfu. Ntare itinya urupfu, itinya urupfu, itinya urupfu. Urero jewe yudusigaye unchinyuma. Usigaye unchinyuma, usigaye ubona ko jewe ndi nk'intama atacumaze. Usigaye unchinyuma n'inkwavu. Inkwavu yigeranya n'intare. Aha byari biki ngaha? Byari biki? Bujene. Bujene. Nimba wamenyereye gufinata. Nitwa Yuda. Yesi nkunda menyo nkunda ibihanga.
ntazosubira kukubona n'umunsi n'umwe hari undi muhungu muhagararanye. Nzokwica. Buze ngiki? Buze unasanga muhaganye n'umuhungu bizogenda gute? Vuga cyane tinisho amaganye n'umuhungu uzotunyica. Vuga. Niwasanga amaganye n'umuhungu uzonyica. Zo wihembe haganye n'umuhungu kandi. Ni uru wanje. Wewe uri impano nahawe n'Imana. Nta wundi muhungu agomba no kukoko gutya. Je njye koko gusa nk'uko. Wabyumvise? Njye koko gutya. Apana wundi muntu wari wese. Ukazokwihenda nubwo nzo ntabibona. Nabibona nkumva nta ndi singe n'umutima. Ntasinga n'umutima gutya. Nzocanza hori. Waruzi ko jiwe nasinge n'umutima ndi muhira. Ndumva ati buje niya bariko baramuresha. Sawa. Sishaka kuzokwica. Hene ko tuzobyara umwasi yakuzokwica jewe. Mugabo kazokora iryo kosa ukarirenga ko kandi. Nzokwica ndakwicire jewe nyene. Wabyumvise? Yo muntu ndashimira Imana kweri kuburi kuratora kamitende ukuri wari uremvye narinzi imbere kwava mfira gusa Imana kweri nibareke yitwa Imana kandi Imana siba yari Imana sitagone none muntu je ko nagutoye ku uruzi rwagusheshe vyagenze gute Nanje ntavyonze cyo mperuka Nagwaye amahirwe yo kubaho ntiwayemera. Akaniko kanya kawe ko gwa. Kibanyita Yuda. Uvuze? Claudine ari mu batumye umeruko. Claudine uramuzi? Claudine ndamuzi cyane. Yo. Ahmeze uko. Niwe yatumye mera gutya. Aha ntabona. Niwe yatumye mpuma. Niwe yatumye mbimpuma. Ubwo wewe ntiwubura imisigaro? Misigaro? Ni cewe nye urahanze. Jendi Josiane. Yo, Josiane. Urangiriye nabi. Yo, urangiriye nabi. Josiane. Urangiriye nabi. Adina kubera iki wahemutse? Urangiriye nabi. Ni Josiane. Urangiriye nabi.
ubu nyamanyama yaheze kunda zicara gutera nk'ikigihari nkaye nabimenye neza ko amanyama yoshwa n'agashamba kagashambara rero wahora wifuka wikikako naho nyene katabaguritse no musi nagaturiye hasi n'umunyota wako nawujanye mu kiyaga nibaza rero kayonze ntazosubira kumva uvuze n'ijambo na rimwe ryo kwiruka kariya gashamba canke urenze ku itegeko ngo urandengereye jewe Yuda. Nzogucisha ku wefu wa ruguru batse nitwa Yuda bakigomwira kumusaba kumvye kumagara. Mabarira misiri kuri Claudine nayo ndamuzi nk'umwana mwiza. Claudine twarakuranye. Claudine ntiyarameze uku. Claudine sinamuziga muri ingese. Murabarira yanyatse ibyanje byose nze kambe kazombera umugore batako bangiye ikibuga bangiye kumbona misigara mbabarira Imana yose Josiane bisiga ndatahuye ko ijambo ry'Imana ritabesha niryo ryavuze ngo uwizeye umwana w'umuntu aravuma none ndabibonye. Mbe Claudine ndakubaze bwa bukari bwawe na y'amanyama yagiye kusiga utekereje nk'inama wewe oya mbwira ukuntu ushobora gutsindwa n'ikimuga hami yaba akomeye nawe byogenda gute nawe nyimba usige wararozwe gusa ndakubwira ushobora kuba uri kuvyibaza ariko je sikondi burya umuhinga wo kuja bukuruzi abanja kwitaza mbe ndakubaze neza wowe ufise ivyemeza yuko ico kimuga cyatsinze mbe hamwe naho wosanga naragitsinze byose bigenda gute hewe ushaka kumfata nk'ikigugu rero bibaze koko nabikubajije ata mpamvu n'imihari kuri kw'Imana mwe na Yuda muri maramaje akurya inzo kukananirwa n'umurizo ufu mubireka naho uginze kananirwe n'umurizo ujeniye ahubwo sanze tamakuru ufise kandi nta nakimuzi nikimenyamenye Hembu utemane n'aya mazi. Sinenda kubwiye uja ngaho wasama ngo je nanigwa nijya mihimbiri twe nitunanigwa nundi musuzu ntinye ndagutwenze waruzi yuko yanyatse ibyanje byose nze kambe kazombera umugore batako bangiye ikibuga bangiye kumbona misigara mbabarira Imana yose Josiane bisiga ndatahuye ko ijambo ry'Imana ritabesha niryo ryavuze ngo uwizeye umwana w'umuntu aravuma none ndabibonye. nico kunda ivyo nivyobaho ivyo sinona vyemera Josiane nyene Josiane yari umugenzi mana pfe hako kuvino sa tugiye kubana nk'inkoko n'akagomba ico mana Josiane nyene Josiane Josiane ndakwanga nkasubira nkakwanga nimara mwijuru vyumve ko je ndakwanga ngo Imana yo mwijuru urayizi we yabuze Imana yo mwijuru wo kuba kugahohotera ikiremwa muntu cayo wa mukobwa we uko nyene umutima w'ubwicanyi wewe nyene nzi twakuranye ko wahindutse cyane nibiki Claudine warambabaje umuntu akanyizera ngo ndamurangira umukobwa w'akaranga kuko nari sanzwe nzi ukuntu ndakuzi
nkatanga wewe mugaba amabwa wamugiriye amabi wamukoreye nkarya narumiwe sinarinda kuzuko kubera ko abantu muhinduka kubera ko umuntu abizera mukamukorera ibintu nk'ivyo urazi ingene wamaramaje wewe ingene wewe wamaramaje warambabaje mu mutima wanje sinzopfa ndakwibagiye ndi umwana mubi umvye ndakubwira indyo zizanye ntawe reka kuzirya narayariye ngira ico ushaka rero nica narayariye canke uyandukoremo narayariye mbe ndakubaza mbe kirya wagiye gutoragura hariya ngujana muhiri wanyu kirya wakijanye he ushaka kizo mu mugabo uragitwara muze mutwarane wewe muze mutwarane ko wumva jewe ntari umukobwa wa karanga korodigeza uzi mutware we muze waramaze no kumutwara muze mubyarane rero ico no kubwiraco umutima w'umuhemu wamubabaye imisi yose kandi Imana ihora ihoze haraho uzokwicuza wewe Korodine hamuvuga ati naruriye igiti kiturigwa amaraso yiwe wanyoye Age amafaranga uzi kuntu yoba yarayaguhaye uzi ingene yoba yarayaruhiye uzi ivyo yoba yarayakuyemo ico nzi ico Imana izobikubaza muze ndakubwira sinje cyo kumenya ingene barondera amafaranga nayandazoza nzoyarya ujejwe kuyarya nayazoza nzoyarya babone ko ntavukiye ubusa urabona amafaranga amaraso hago wari wayabuze ko atayahaye wewe ko yashimye jewe we ko atagushimye iyo ni nzigo ndaza ubukobwa bwo gatumba ingene mumeze nishwe n'inzigo n'amashari n'ayandi nzoyarya umuza ko ndakubwira ukuranyumva hakazogira umuntu n'umucira n'amate hasi unajogore ko ari je namuririye amafaranga canke ko ari twebwe twamutaye muri rya ruzi uzombona jewe ndi mushiki wa Yuda ikuram ukazopima gusa nzoca ndakwica tuzokwica na Yuda hamwe batabona n'agasanira kabajya batazomenya ko hagize kuba n'umukobwa avuka kuri aka gatumba ahure ni gasopo je ndaguhaye